Tere, mina olen kinnisvarakonsultant ja koolitaja Tõnu Toompark. Eetris on järjekorras 35. osa kv.ee kinnisvara podcastist. Räägime maakleritest ja maakleritele. Ja tänane külaline on Mihkel Eliste. Mihkel on Arko Vara analüütik ja kutseline hindaja ning kõige enam podcastis külas käinud inimene. Tere, Mihkel! Tere, Tõnu! Aga räägiks täna kinnisvara turust, et tundub, et suhteliselt huvitavad ajad, aga võib-olla kõik inimesed ei ole meie kõiki podcaste kuulanud, vaadanud, et räägi paari sõnaga, et mida teeb kinnisvara büroo analüütik ja kutseline hindaja. Igapäevaselt ma siis eeskätt jälgin seda, mis kinnisvara turul toimub, põhiliselt elamispindade segmendis ja kogun siis selle taustal andmeid ja üritan sellest teha enda parimate teadmiste juures mingisuguseid faktilisi järeldusi sellest, mis on toimunud, mis on toimumas ja mis võiks toimuma hakata. Ja täna siis, või noh, mitte niivõrd täna, vaid ütleme, see alates sellest, kui koronakriis algas, et sealt alates on siis ütleme, et väga huvitav selline turukeskkond olnud. Et on saadud teha väga palju prognoose, neist vähemalt pooled võib juba nii-öelda ajaloo prügikasti visata, kuna keskkond on lihtsalt nii määramatu, et meil tuleb kogu aeg siin küll uusi kriise ja küll erinevad meetmed, mis tulevikus on kavandatud, kas või siis euroala monetaarpoliitilised otsused, et paljud asjad on jõudnud varem ja võib-olla ka nende oodatav mõju on võib-olla, et olnud alahinnatud siin viimastel aastatel. Et selles suhtes ei saaks öelda, et igav oleks, et kui me ajas tagasi vaatame, siis 2018-19 kippus juba selliseks, et kus läksid kuskile midagi turust rääkima, et siis kogu aeg oli üks ja sama jutt, kuna midagi väga uut sisuliselt ei olnud, et tehingute arv oli stabiilne ja hinnakasv oli suhteliselt sarnane nagu eelnevatel aastatel, et õnneks nii-öelda on olukord palju huvitavamaks läinud alates 2020 kevadest. Selles suhtes täiesti nõus, jah, et 2019 oli veel eriti igav aeg, aga praegu saab iga nädal uue analüüsi teha, sest vana tuleb ära visata, eks? Ja, täpselt nii. Aga üldiselt, kui vaadata, mis jälda kinnisvarabüroos igapäevast veel teeme, siis põhiliselt tegeleme kinnisvara hindamisega. Ehk siis käime klientide juures. Teostame neid varade ülevaatuse ja seejärel hakkame kontoris või kes teeb kodustööd, hakkame neid hindamisaruandeid kokku panema ja see siis võtab ka enamuse aja sellest. Ja neid samu turu ülevaateid ja seda turult kogutud informatsiooni saab siis pidevalt kasutada ka nendes samades aruannetes. Kui tihe täna kinnisvara hindaja tööpäev on, et võrreldes mingi ajaloolise keskmisega? Või väga tihe, et ütleme nii, et kui numbrites seda ilmestada, mis täna toimub, siis kui ütleme meil käive kukuks täna pooleks, ehk siis kui juhtuks -50%, siis vähemalt mina enda kliendibaasi ja iga kui see käibega oleksin endiselt kõrgemal kui enne koronakriisi 2019. Et seal omab kindlasti mõju ka see, et teenustasud on ligi 30% turul keskmiselt suurenenud sama aja peale, aga nõudlus on siiski meeletult kasvanud ja olenemata sellest, et see aasta on tehingut arv eeskätt Tallinnas näiteks langenud korteriturul, me ei ole mitte kuidagi näinud, et see oleks siiamaani veel hindamisteenuse turgu kuidagi mõjutanud. Kui täna inimene helistab Arko Vara üldnumbril ja tellib hindamise, siis millal ta ekspert hinnangu kätte saab? Tõenäoliselt kusagil poolteist või kaks nädalat, aga kui ta mulle helistab, siis võib-olla juba peale jaanipäeva. Veel hullem. Aga lähme siit siis kinnisvara turu juurde, et sa siin puudutasid ka seda, et keskkond on huvitavaks muutunud, et kuidas sina kirjeldaks, mis meil siin majanduskeskkonnas, mis kinnisvara turgu mõjutab, mis siin kõige olulisemad tegurid täna on, millele peaks tähelepanu pöörama? Eks ikka endiselt need samad tegurid, milleks siis on eeskätt julgeolekukriis, et kui see sõda peaks meil eskaleeruma, et millised negatiivsed mõjud sellel saaksid olema, on suhteliselt määramatud.
ja õnneks seda riski siiani realiseerunud ei ole ja tundub, et turg on ka justkui ära unustanud, et seal Ukrainas mingisugune sõda käib ja see agressorriik meil otse siin Narva külje all on, et ma ei näe täna, et see sõja oht kui selline näiteks elamispindade turul oleks hirmsasti inimeste ostuotsuseid tagasi hoidnud. Et see võib-olla juhtus korraks jälle märtsis ja veebruari vahetus lõpus, aga see sai suhteliselt kiiresti läbi. Aga teiste tegurite osas täna just eile öösel vaatasin Eurostati esmast hinnangut Eesti inflatsioonile, et järjekordselt euroala kiirem prognoositult 20,1%. Et tundub, et see hinnakasv on natuke nii-öelda käest ära läinud ja vaadates, mis nüüd keskpangad üle maailmselt tegemas on, kuidas nad sellele reageerivad. Et siin on oht, et võib-olla seda intressimäära tõstetakse liialt kiiresti. Et kui Euroopat vaadata, siis muidugi siin seda kasvupotentsiaali just kui väga ei ole, kuna see hakkaks neid lõunariike pärsima. Aga vaadates, mis mujal maailmas toimub või vaadates kas või mis Ühendriikides toimub, siis seal eluaseme laenu intress näiteks on täna juba ligi 5% juures. Ja see tõus on olnud kusagil seal 2,5% juurest, et juba on tooraine turgudel täheldada, et ehitusmaterjalide nõudlus näiteks selle taustal viitab nõudluse vähenemisele. Et nüüd on küsimus, et kas hakkab mingisuguse viitajaga ka siia kanduma ja üleüldiselt, et kuidas see meeletu hinnakasv nüüd tarbija rahakotti mõjutab, et kas ta hakkab mingisuguseid ostuotsuseid edasi lükkama ja sealhulgas, kas ta hakkab edasi lükkama ka ostuotsuseid, mis puudutavad kinnisvarasektorit otseselt või kaudselt. Et üldplaanis nagu täna varades või eeskätt kinnisvaras investeeringuna istuda, et seda ma igati sellises keskkonnas toetan. Et kui keegi täna mõtleb, et olukord võib tulevikus makromajanduslikult oluliselt kehvemaks minna, siis ma ei kiirustaks täna nagu kinnisvara müümisega. Mm-hmm. Et intressimäära osas, jah, mis USA's on 5% peale ülegi läinud, et seal on hästi oluline muidugi see, et seal on kodulaenud 30-aastased ja fikseeritud intressimääraga, et sellist intressimäära siis saab inimene 30 aastat tasuda ja kui ta just vahepeal ei refinanseeri ja lühemad fikseerimisperioodid on ikkagi pisut allpool veel. Aga nagu selles mõttes, et kas keskkond on selline, et kui me läheks korra 2008 aastasse tagasi, siis majanduskeskkond lükkas kinnisvara turu ümber. Noh, okei, okay, et Eesti kinnisvaraturg küll kukkus juba ennem pikal ja majanduskeskkond siis muutis asjad veel palju hullemaks, et kas sa seda praegu kardad, et majanduskeskkond siis kas sõjast tulenevad, inflatsioonist tulenevad või siis eks energiakriisist tulenevad või mingid muud sellised tegurid võiksid kinnisvaraturu kuidagi hoopis teissuguseks muuta, kas need võiksid teie hindamise käibe pooleks lüüa? Täna ma otseselt ei näe, et kui me vaatame ka esimese kvartali majanduskasvu, mis oli suhteliselt kiire, nõks alla 5%, et see on väga tempokas, eeskätt kui me nominaalnumbrites seda vaatame, et ma ei saaks täna väita, et majanduskeskkond kuidagi pärsiks kinnisvaraturu arengut. Et me selle aasta teises pooles võime seal majanduskasvu osas ka negatiivseid numbreid täheldada, aga see ei ole nii-öelda otseselt nõudluse mingisugusest tugevast ära langemisest tulenev langus, et lihtsalt inflatsioon on niivõrd kiire ja sellega sammu pidada ei ole lihtsalt pikaajaliselt võimalik. Et kui me vaatame, kuidas see sõda ja inflatsioon ja võib-olla ka siin energiakriis või mingid muud kriisid on mõjutanud majanduskeskkonda tervikuna, siis need tööpuudus on suhteliselt vähe kasvanud. Ja nii kaua, kuni ta kasult ei kiirene, siis ei ole tõenäoliselt oodata ka seda, et elamispindade turul väga järsk mingisugune nõudluse ära kukkumine peaks tulema. Et selles suhtes olenemata sellest kõrgest inflatsioonist või sõjast või ka energiakriisist ma siiski täna näen, et majanduskeskkond jätkuvalt toetab elamispindade turgu. Ja et me nüüd siin mingit tõsist intriigi välja ei punu ja konflikti ei suuda tekitada, et suhteliselt sama meelt, et kuigi jah, ma ütleks, et pigem majanduskeskkond minu hinnangul
pigem ei soosi kinnisvaraturgu, et lühiajaliselt praegu, noh, kus me juunikuus oleme, salvestame saadet 1. juunil päev enne eetrisse minekut, et siis täna midagi hullu ei ole, aga juba sellises kvartali kahe vaates pigem mina ütleks, et keskkond ei soosi kinnisvaraturgu, aga ega ka mina sellist kokkukukkumise põhjust ei näe ja võib-olla kui sa tööpuudust mainisid, siis ma siin paar päeva tagasi vaatasin, oli töötukassa kodulehel oli siis kõige värskem info oli 7,1%, et see ei ole hull, no. See liikumine ei ole positiivses suunas, aga 7,1% ei ole hull ja samas on ka tööga hõivatud arv on kasvanud, ehk inimesed, kes palgasummat teenivad, mis küll väga kiiresti ei kasva, inflatsiooniga võrreldavalt ei kasva, aga palgateenijaid on jälle rohkem niimoodi, et see kõik hoiab seda keskkonda. Aga pakkumisest, et defitsiit on meil kummitanud siin hulka aega, et kuidas sa pakkumise poolset defitsiiti kommenteeriks, kas mingi lootus on ka see, et defitsiit murtud saab? No, sellest esimestel kuudel me nägime eeskätt järelturul Tallinnas mingisugust pakkumist arvu kasvu, et kui me nüüd Eestit laiemalt vaatasime, siis näiteks väikelinnades seda sama aegselt ei saanud täheldada ja ka Tartus trendid on olnud natuke teissugused, selles suhtes mingisugust laiapõhjalist muutust me just kui veel ei ole näinud, aga üldplaanis on siiski täheldada, et juba väga kõrge võrdluspaisi tõttu ainu üks tingut arvuturul on see aasta kindlalt languses ja tõenäoliselt siis ka jätkab langust. Ja kui me vaatame pakkumise poolt üldiselt, siis põhjus, miks sinna midagi ei lisandu, on alustuseks eeskätt uute korterite osas, kus ehitusaktiivsus prognoosisime, et see aasta kasvab arvestatavalt ja uusi korterid hakkab pakkumisse märkimisväärsel hulgal lisanduma. Aga kuna nüüd on tulnud see sõda ja ehitusaktiivsus selle taustal hoopis näib, et ei kasvagi sellises ulatuses, nagu aasta alguses veel prognoosisime. Sest tõenäoliselt see aasta ei lisandu ka pakkumisse sellisel hulgal uusi kortereid, nagu me ootasime. Ja kui ei tule pakkumisse uusi kortereid, siis ei hakata ka neid vanu kortereid müüma, mis tähendab seda, et ka tõenäoliselt järelturul ei tule see pakkumiste arvu kasv selline nagu oodatud, mis ühes koos viitab siis sellele, et kogu selle aasta vältel tõenäoliselt pakkumiste arvu kasv tuleb oluliselt mõõdukam, kui me veel arvasime. Ja aadates, kuidas siin praegu ehituslube taotletakse või väljastatakse, siis esimese kvartali baasil näiteks oli igati alla minu ootust. Ja eeskätt näiteks ärikinnisvara osas, kui me paralleeli tõmbame, et kui ikka mitte ühtegi büroo on ehitusluba isegi ei väljastata, siis viitab selgelt sellele, et turuosalistel on mingisugune probleem kindlustunde osas ja nad ei julgegi uusi projekte kavandada ja neid lükatakse tulevikku edasi. Ma tahaks sulle natuke vastu vaielda, et ehituslubad, mis teile olin samasuguses diskussioonis niimoodi küll väga põgusalt, et kui üks härra esitas väite, et ehituslubasid ei võeta välja, siis mina ütleks, et ehituslubasid ei anta välja, sest ehituslubasid, mida taodeldaks, on ikkagi terve hulk ja pigem on ikkagi bürokraati masinavärk, mida ajatakse järjest keerulisemaks, kus eks järjest detailsemalt tuleb ehitatavat objekti kirjeldada ja just siin kuulsin juhusest, kuidas arendaja arvas, et kõik on korraseks ja siis pool aastat asi viibis ja siis korraga päästeametist öelda, et ei kule, et siit kõik asjad ei ole korras, et pool aastat päästeamet ootas oma kooskõlastust andmisega, oma märkuste tegemisega. Pigem on bürokraatia masinas, et mina ütleks seda, et arendajad võtaksid ehituslubasid hea meelega, kas veel paneks sahtlisse hoiule isegi, kui nad ei julgeks kohe ehitama hakata. Et siin ma natuke olen teist meelt. Ja Tallinnas keskmine ehituslubade menetlus aeg korterelamut puhul, kui ma peast teeksin 6-7 kuu vahel kusagil siin viimasel ajal. Aga mis üldiselt seda ehitusaktiivsus puudutab, siis näiteks detailplaneeringu tulk, mis on kehtestatud ja mis peatsel kehtestatud saab, on võrreldes siin näiteks 5 või rohkem aasta taguse perioodiga ikka väga madal. Ehk siis isegi kui arendajad tahaksid ehitada või ehituslube taotlema hakata, siis täna neid planeeringuid, mille baasilt seda teha saab, et neid lihtsalt ei ole sellised mahus. Aga jah, tagajärje osas ma olen
sama meelt, et ehituslubasid ei ole ja kui turg on olnud ikkagi 2021 väga aktiivne, tegelikult ka siis oli juba ehituslubade defitsiit teema mõne võrra, eks mitte nii palju, et siis tulemus ongi see, et defitsiit leevendust nii hõlpsalt ei saa. Ja kui ka detailplaneerimist üldiselt vaadata, siis Tallinnas on siuke 7 aastat keskmine detailplaneeringu menetlusperiood, et kuigi planeerimisseadus ütleb meil kuni 3, et siis tundub, et Tallinnas selles kuidagi kinni pidada ei saa. Et ma ise hetkel teen detaili Viljandis näiteks korterelamu püstitamiseks, et seal meil on lootus 6 kuuga jõuda algatamises kehtestamiseni, mis tundub selline suhteliselt normaalne ajaline protsess, et võiks sarnane trend olla ka mujal Eestis. Jah, et eks ta ole, et planeering on lähiaja jaoks ja siis kui ja siukseks 5 aastaks ja siis kui 7 aastat menetletakse, siis on selge, et siin on vastuolu. Aga et võib-olla, et sa ise ka mainisid, et kui tehingute arv võiks pigem allapoole tulla või vähemalt ma sain niimoodi su sõnadest aru, et siis võib-olla see võiks olla ka üks tegureks, mis pakkumiste defitsiiti leevendab, et vähem pakkumisi nopitaks ära. Aga kas turusegmente sa näed kuskil ka, kus defitsiit ei ole, kus võib-olla isegi on ülepakkumine? Võib-olla kui elamispindade turgu laiemalt vaadata, siis sellise üksik elamud, mis on 500 ruutu suletud netopinnaga või suuremad. Et seal ma ei näe, et viimastel aastatel likviidsus oluliselt paranenud oleks, et need uued ehitised on sealt küll järjest ära nopitud viimase 2 aasta vältel, aga need, mis on aastatel 1990 või seal 2000 alguses ehitatud ja kus veel ka täna paljudes elektriküte juhtub olema, et neid asju on ikka suhteliselt keeruline täna müüa. Ja Tallinnast väljaspool üks segment, kus me üldiselt näeme, et pakkumine on suhteliselt laialdane ja likviidsus kehv on näiteks ahjuküttega puitkortermajade kortereid Eesti väikelinnades. Ja neid on siis pakkumis väga suurel hulgal lisandunud viimastel aastatel ja põhjus on lihtsalt selles, et need vanasti ei maksnud nii-öelda väga midagi ja kuna korterid tinnad on nii palju tõusnud, siis neid väga kehvas seisukorras ja ahjuküttega korterid on lihtsalt järjest müüki toodud. Et nad olid vanasti tõenäoliselt vakantsed või seal oli mingisugune üürnik, kes maksis väga väikeses summas üüri. Ja need kinnisvaraomanikud täna näevad lihtsalt sellest investeeringust väljumise võimalust. Väga suur hulk neist korteritest on ka saadud pärandusena ja see on ka siis põhjus, miks neid ei ole viitsitud üürile anda või neid varasemalt müüa, kuna seal ka kommunaalkulud on väga marginaalsed olnud. Aga liigume pakkumise poole pealt ostjate juurde. Et sa siin korraks mainisid, et märtsi alguses tõmbasid ostjad hetkeks tagasi, et ega nagu ikkagi tegelikult, kui me vaatame siin märtsi tehingute arvu, siis aastataguse ütleme väga kõrge tehingute arvuga tulime allapoole, aga ikkagi jäime kõrgele tasemele. Aprillis samamoodi tehingute arv oli suhteliselt kõrge ja noh, kui ma siin vahepeal mai numbreid piilusin küll, noh, ennem kui seda oleks mõistlik teha, siis tundub, et tuleb ka ikkagi päris aktiivne maikuu tehingute poole pealt. Et kas tõesti siis sõda pole midagi mõjutanud? No, põhimõtteliselt viimaste kuude vältel, no, ütleme, kuna tehingute arv on ikkagi alla poole tulnud, nüüd maikuus ma vaatasin ka, et ligi 8-9% tuleb tõenäoliselt jälle kasvu. Aga siin ligi 3 kuud järjest kestnud langus nagu viitab mingisugusele tõenäolisele muutusele. Et tõenäoliselt, kui seda sõda ei oleks tulnud, ma arvan, et suhteliselt sarnased trendid oleksid siiski turul avaldunud. Ehk seda, et tehingute arv sel aastal langeb, me saime juba tõenäoliselt prognoosida eelmise aasta lõpus enne seda, kui Ukrainas agressioon tegelikkuses algas. Et ma arvan, et siiski tehingute arvu langus see aasta jätkub, et kui ta siin mõni kuu jälle tõuseb uute korterite suurema müügi tõttu, kuna eelmine aasta broneerit uusi kortereid rekordilises mahus, et nii-öelda see selleks, aga laias laastus ma siiski arvan, et trend on alla poole.
ja mis on ka olnud põhjus, miks järelturul pakkumiste arv selle aasta alguses on kerkinud. Elamispinna kättesaadavus on selgelt talvenenud ja ka kinnisvara hindamise osas me näeme, et kinnisvara müüjate ostusoovid on liikunud väga kiiresti eest ära nii-öelda turuhindadel. Et me näeme võib-olla siin 10 korteri tehingu juures vähemalt 4, mis jäävad ära ainuüksi seetõttu, et need pakkumishinna ja kokkulepitud või tähendab pakkumishinna ja varaväärtuse vahe on lihtsalt nii suur, et sellel inimesel ei ole seda täiendavat raha enam kuskilt võtta. Et kui siin see teise pensionisamba reform läbi viidi ja koronakriisi taustal tarbimine natuke vähenes, inimestel jäi raha rohkem alles, et siis eelmine aasta me nägime seda, et nad suutsid kuskilt need paar tuhat eurot välja võluda, et see vahe jälle kinni maksta, aga täna me oleme just kui jälle seal, kus neil ei ole täiendavat raha, et kui see ostumüügi kokkuleppeline hind ei tule täpselt see, mis ekspert hinnangus, siis need tehingud taaskordselt kipuvad ära jääma. Et üks tegureks, mis võiks tehingute arvu allapoole tõmmata, on väga kõrgele kasvanud hinnad, aga siiski ka eks keskkond, et tööpuudusega, et asjad ei ole katastroofilised, aga tööpuudus pigem suureneb, küttekulud, elektrikulud, bensiinikulud kõik kasvavad, et jääbki lihtsalt vähem raha kulutamiseks alles, et eks need kõik tegurid mängivad ja noh, intressi määrast täna veel räägitakse kuue kui Euribor muidugi nullile järjest lähemale tulnud altpoolt, et veel üle pole hüppanud, kui ta seda nüüd siin just eile pole teinud, aga siis, noh, siis vist oleks sellest ka räägitud. Ja, aga, eile vaatasin seal miinus 0,1 ümber, ta on viimasel ajal käinud, et korra langeb, korra jälle tõuseb, aga küllab siin kusagil tolle hetkel, kui euroala keskpank jälle mingi otsuse teeb, et küll siis tõenäoliselt võtab oma kindla suuna taaskordselt. Aga üldiselt kõik need asjad, jah, mis sa nimetasid, ma arvan, et need saab kokku võtta sellega, et tarbija kindlus on halvenenud ja tõenäoliselt jätkab halvenemist, et kui nüüd selle aasta sügis tuleb, siin ähvardatakse juba, et kommunaalkulud on veel suuremad kui möödunud talvel, et võib-olla targemad hakkavad otsuseid tegema juba täna, et selleks valmistuda, aga ma arvan, laias laastus enamike jaoks tuleb see siis kendiselt üllatusena. Ja kui samal ajal ka eluaseme laenude osas mingisugune kallinemine aset leiab ja ka üle üldine inflatsioon endiselt väga kõrgem, et ma arvan, et järjest rohkem inimesi siiski hakkavad märkama, et nad ei saa võib-olla kõik asju enam sellises ulatuses tarbida, nagu nad on võib-olla harjunud ja korraks peab tõenäoliselt tulema mingisugune tarbimise vähenemine. Aga veel ostjate poolest rääkida, et oskad sa öelda või välja tuua seda, et mida siis täna ostjad otsivad, et otsitakse suuremat kodu või väiksemat kodu või otsitakse üüriinvesteeringuid või kas kuskil on mingid muutusid aja jooksul ostjate poolt toimunud just viimasel ajal? Ja kui me viimaseid kuid vaatame, siis üüriinvesteeringuid just kui tehakse marginaalselt rohkem kui aasta aega tagasi, kui me vaatame juriidilisi isikuid, kes korterid ostavad, aga tõenäoliselt suures osas mängib seal rolli see, palju on müüdud uusi korterid. Ja uute korterite osas tõenäoliselt üüriinvesteeringute tegemise kui ka puhtalt spekulatiivsete tehingut hulk on tõenäoliselt üsna suur. Aga laias laastus ma ei näe, et kodu ostmise osakaal või investeerimise osakaal viimastel kuudel või selle aasta esimese 5 kuu vältel märkimisväärselt muutunud oleks kui eelmine aasta. Et tehingut arv on alla poole läinud, aga miks tehinguid tehakse, on endiselt suhteliselt sarnased põhjused. Aga sa arvad, et üüriinvestorid, sellised väiksed üüriinvestorid, kes ostavad korteri või kaks, et nad on jätkuvalt aktiivsed. Et ma ise nagu mõtlen, et sellise investeeringu finanseerimine on järjest keerulisem, kui üürihinnad on küll üles läinud, aga mitte sugugi nii palju kui korterit ostumüügi hinnad. Et kui ma tahaks, et üüritulu oleks kuskil, no ütleme 1,1-1,2 korda suurem kui laenumakse, et see oleks ka laenuandja panga nõudmine, et siis ma pean järjest rohkem ja rohkem oma finanseeringut panema. Ma kahtlustan, pole küll läbi arvutanud, aga 60% tuleb ikka juba oma raha sisse panna, et ka üüriinvestoritel raha mängu panemine on järjest keerulisem ja
ja võimendust saab vähem ja järelikult ka tootlused tulevad oluliselt alla . Eks see on täpselt samamoodi üks põhjus , miks see aasta võib laias laastus oodata tehingute arvu langust , et seesama nii-öelda finantseerimismudel , mida sa just kirjeldasid , et ma olen ise täpselt sarnases olukorras ühe uue korteri soetamisega selle aasta sügisel , et kui ma arvutused teen , siis 50% võimendust , nagu siin kõik harjunud on , et seda ma tõenäoliselt enam kasutada ei saa . kuigi mu ettevõte nii-öelda rahavoog seda täiesti vabalt kannataks , aga laenukategooria mõistes ma lihtsalt ei tule sellega välja selliste numbritega , nagu pangale tõenäoliselt meeldiks . ma pean lihtsalt oma finantseeringut suurendama . aga täna siiamaani ma arvan , et järelikult need muutused on olnud veel liialt väikesed ja osaliselt me oleme näinud seda , et üüriinvesteeringud on suundunud Tallinnast väljapoole , et kui me läheme Eesti väikelinnadesse , võtame siin Haapsalu , Pärnu , Viljandi , Rakvere , et siis nendel turgudel ma olen näinud , et inimeste võib-olla ostuaktiivsus ei ole veel investeerimise osas niivõrd suurenenud , aga nende huvi on selgelt kasvanud . et nad otsivad kõrgemat tootlust ja kõrgema tootlusega kaasneb kõrgem risk . ja täna siis nad on olukorras , kas see risk vastu võtta või mitte . ja kui nad otsustavad seda mitte teha , siis tõenäoliselt sellele vastabki turuaktiivsuse langus . et selle aasta teises pooles ma tõenäoliselt ootan , et juriidilisest isikutest ostjate osakaal näiteks järelturul tõenäoliselt taandub võrreldes aasta esimese poolega . Okei , liigub siit hindade juurde edasi . ma siin piilusin jälle varem , kui seda oleks tohtinud teha , maikuiseid tehinguhindu ja esmane ehmatus oli , et hinnad on kasvanud üle 60%, aga siis selgus , et Maa-ameti andmetes oli väike viperus sees või isegi kaks ja kui viperused välja võeti , siis selgus , et aastane hinnatõus on oluliselt madalam , et ainult 31%. mis sa arvad , et mis meil nüüd aasta peale kokku tuleb , kui meil 31% on korterite hinnad Tallinnas ülespoole läinud ? eks see number , mis turgu tervikuna ilmestab , seda on võib-olla natuke keeruline prognoosida , aga kui me nagu turupulkadeks lahti lööme ja vaatame kasvõi ehitusaasta baasilt või siis järelturgu ja uusi kortereid eraldi , siis jah , ma arvan , laias laastus niisugune selle aasta peale kusagil kolmandik võib olla täiesti reaalne statistiliselt . et üldiselt , kui me siin neid eksperthinnanguid teeme , siis hindajad juba hirmsasti tahavad väita , et hinnad ei ole viimasel ajal väga muutunud , et selle eksperthinnangus ajalist kohandust rakendada . aga ma pigem olen ise siiski seisukohal , et üsna tempokas hinnatõus on jätkunud , see ei ole kuigi olulisel määral eelmise aasta teise poole tasemelt aeglustunud . aga me siiski näeme kasvõi selle pakkumiste arvu kasvamist taustal nii-öelda esimesi märke sellest , et hinnatõus võiks lähitulevikus tagasi tõmbuda . aga kuna kinnisvaraturg käitub viitajaga , siis ma ei oleks ilmestunud , kui see väga tempokas hinnatõus jätkub meil kauem , kui ma ootaksin . et selles suhtes , mida kauem see kestab , kus hinnatõus on siin 25–35% vahemikus , sõltuvalt turusegmentidest . et seda halvemini see tõenäoliselt lõpeb , et kui hinnakasv rahuneks , siis oleks meile kõigile pikaajalises mõõtmes oluliselt jätkusuutlikum . jah , täitsa nõus , aga kui mõtleks niimoodi , eks , et meil keskkonnas on , eks mingi hulk negatiivseid tegureid ja hinnad on väga , noh , ikka hinnad on ikka väga palju üles läinud ja kordades rohkem , kui on kasvanud sissetulekud . et kas hinnalangus on ka võimalik , et mis peaks juhtuma , et hinnad Tallinna korteriturul või Eesti korteriturul allapoole tuleks ? sellisel juhul tõenäoliselt peaks eeskätt aset leidma üks kahest või mõlemad , ehk siis kui laenu andmist hakatakse kinni keerama või laenuraha hind oluliselt tõuseks , et inimesed ise loobuksid laenu võtmisest või juhtuks see , et tööpuudus oluliselt kasvab , ehk siis nad üleüldse ei ole võimelised laenu teenindama või laenu kaasama või üleüldse ei mõtle enam kinnisvara ostmisest . et täna me oleme näinud tööpuuduse kasvu suhteliselt marginaalsel tasemel , et see on küll mõjutanud inimeste tarbijakindlust ,
aga see ei ole veel väga laialdaselt mingisugust mõju elamispindade turule avaldanud. Ja see, et Euribor peatselt üle nulli läheb, et eks siis tulevik näitab, kuidas inimesed selle taustal reageerima hakkavad, aga ma arvan, et nii kaua kuni see tõus on seal võib-olla kuni 1,5%, siis ma ei tahaks täna uskuda, nagu, et sellise palgakasvu ja inflatsiooni taustal nagu see inimeste ostuotsuseid väga ära jätma hakkab, et kui ikka elamispind on tarvis, siis ma arvan, et sellises keskkonnas neid ostuotsuseid endiselt realiseeritakse. Ja et eks ta suhteliselt loogiline ole, et kui kõik hinnad kerkivad, siis miks peaks kinnisvara väärtus alla poole minema ja et pigem ju õpiku näited ütlevad seda, et kinnisvara võiks inflatsiooni eest kaitsta ja täna ta tegelikult nii käitunud ongi, et täna see kinnisvara investeeringud on kallinenudki inflatsiooniga samas tempas või isegi kiiremini. No, muidugi must stsenaarium, et mingid raketid hakkavad siia poole lendama, eks, et see siis muudab kogu mängu, aga kui me seda ootaks või eeldaks, et siis meil poleks praegu mõtet siin mingi podcasti salvestusega tegeleda. Aga arenduse turu poole pealt ka, et kui me ennem rääkisime üldisemalt korterituru pakkumiste arvust ja defitsiidist, et ja põgusalt puudutasime ka ehituslubade teemat. Kas siin uute korterite defitsiidi leevenemises on meil midagi veel rääkida või said need teemad juba puudutatud? Võib-olla ütleme põhiline tegur, mis täna uute korterite hinda üles veab, on ehitushinna tõus, et arendajatel on mingisugune eelarve ja sinna pannakse mingisugune puhver otsa, et asi igal juhul kasumlik oleks ükskõik, mis nende hindadega lähitulevikus ei juhtuks. Et kui vaadata, mis tooraine turgudel juhtunud on, siis materjalid hinnatõus on olnud eksponentsiaalne ja ajalooliselt kõik asjad, mis eksponentsiaalselt kasvavad, kipuvad sealt mingi aja pärast natuke alla poole tulema. Et nüüd on küsimus, et kas olukorras, kus näiteks avalik sektor eeskätt riigisektoriga mingisuguseid ehitussektori investeeringuid oluliselt tagasi tõmbab ja kui see juhtub globaalselt ja ka meie lähiriikides, kus Eesti on väga suur eksportöör, et kas see võib avaldada mingisugust mõju ehituse nii-öelda lõppinnale. Et see, et tööjõukulud kasvu jätkavad, ma arvan, on suhteliselt kindel. Aga kas need materjalid hinnad nüüd jäävad täna samale tasemele, kuhu nad praegu jõudnud on, et selles suhtes on nagu keeruline olukord, et võib juhtuda, et peitus hinnakasv ei tule nii kiire, kui võib-olla täna aasta teise poole osas oodatakse. Et see teitusmahud alla poole tulevad, ma arvan, on juba ehitajatele nii-öelda selge. Paljud võib-olla tahaksid vastu vaielda, aga ma arvan, et me sellest ei pääse. Aga kuidas see nüüd uute korterit hindu võib mõjutada, on natuke keerulisem, et neid materjalide hinnatõuse siin viimastel aastatel on hüppeliselt olnud üsna mitmeid ja neist enamik ette ei olnud võimalik näha. Et ma ei oleks imestunud, kui siin lähitulevikus veel mingisuguseid üllatusi tuleb. Aga et kas need materjalide mõninga hinnalangus viiks uute korterite pakkumishindade languseni? No, ma arvan, nii kaua kuni on pakkumises kortereid, mis on arendajate silmis väga hea hinnaga, siis ma ei usu, et nad ise hakkavad neid hindu vägisi alla poole kiskuma, et selleks peaks pakkumine ikka väga märkimisväärsel määral suurenema ja seda paraku ei ole hetkel näha. Ja, et eks enamus pakkumisest vähemalt Tallinna linnas on ka suuremate arendajate käes, kes on finantsiliselt päris võimekad ja pigem nad lepivad pigema müügiperioodiga kui hindade langetamisega ja arvestades ka tõepoolest seda, et ülepakkumist meil väga selgelt ei ole, siis hindade langetamise vajadus on vähese võimalikusega. Aga üüriturust ka paar sõna, et meil on viimane number, mis ma nägin, oli üle 40 000 pagulase Eestisse jõudnud, kes siis ka ju kõik majutust vajavad et, ja sealgi on siis pakkumistest puudu. Et, näed sa, et on mingid võimalusi, kuidas pakkumist suurendada?
Eks Tallinnas või üldse tõmbekeskustes on see tõenäoliselt probleemne, et nii palju kui ma neid sotsiaalministeeriumi e-kirju olen näinud, mis korteriühistutele on saadetud, siis 1200 eurone toetus peaks siin suvest tulema, mis võib-olla mingil määral motiveeriks põgenikega üürilepinguid sõlmima. Aga laias laastus ma arvan, et see motivatsioon veel on suhteliselt väike selle taustal, et kui riik mingisuguseid otse toetusi rohkem teeks, ehk siis üürileping oleks pigem seotud näiteks kohaliku omavalitsuse mingisuguse struktuuriga, mitte otse põgenikuga, ehk siis riske jääks näiteks avaliku sektori kanda, siis ma arvan, et kinnisvaraomanikud oleksid oluliselt rohkem motiveeritud. Aga eks neid tühje elamispindu Eestis on eeskätt Ida-Virumaal näiteks, et sinna saaks tõenäoliselt väga suurel hulgal inimesi majutada, aga seal on probleem selles, et seal puudub tööturg sellises ulatuses kui ka sotsiaalne taristu, et ükskõik, kas neil on tarvis seal haridusteenuseid tarbida või meditsiini või midagi, et siis inimesed kipuvad üldiselt ikkagi Tallinna või Tartu poole minema. Et kuidas siin Tallinnas nii-öelda 20 000 elamispinda juurde võtta, et ma arvan, et selle teostamine mingisuguste kiireloomuliste vahenditega lihtsalt ei ole võimalik. No, ja veel eriti snappide ehituslubade tingimustes. Aga eks, et no, pagulased enamus inimestel on iga euro märksa kallim võib-olla kui kohalikul elanikul. Ja nii on siis ära võetud odavamad korterid eelkõige, aga oskad sa tõmmata, et kus kohas on see piir, kus üüriturg väga muutunud ei ole näit, pagulaste tõttu, et on see näiteks 1000 eurose üüriga korterid või on üldse selline piir kuskil olemas? Kui me siin viimaste kuude üüripakkumiste arvu muutusi jälgime, siis me oleme nagu pakkumiste arvu langust üsna laiapõhjaliselt näinud enamikes Eesti piirkondades, aga nagu üldiselt ikka, siis eeskätt need nelja ja rohkema toelised korterid ei ole pakkumiste osas nii palju allapoole tulnud kui näiteks ühe või kahe või ka kolme toelised korterid, et tõenäoliselt nad ei jaksa neid suuri korterid üürida, kuigi nad tahaksid neid üürida, aga absoluutnumbrites üürisumma on lihtsalt nii suur, et neil ei hakka rahakott sellele peale. Mis üürihinnad sellises keskkonnas võiks teha? Kas üürihinnad lähevad siis samamoodi ülespoole jätkuvalt nagu korterite ostumüügihinnad? Ma arvan, et veel lähikuudel üürihindade kasv tõenäoliselt on aeglasem kui ostumüügihindade kasv. Ehk siis selline üüritootluste vähenemine, kui keegi plaanib üürikorterit siin veel lähikuudel soetada, siis ma arvan, et need tootlused, millega need varasid ostma peab, on järjest väiksemad. Aga ma arvan, et mingisuguse viitajaga ei ole välistatud, et ostumüügi tehingute turulinna kasv aeglustub, aga üürihindade kasv on endiselt väga kiire, ehk siis me võime jõuda lõpuks mingisuguse ühtlustunud olukorrani. Aga miks sa arvad, et tootlus peaks vähenema lähiperspektiivis? Sest kui ütleme näiteks suvekuid vaadata, siis ma ei näe praegu, et hinnakasv väga järsku ostumüügi tehingute turul allapoole peaks tulema. Ja ma ei näe ka, et üürihindade kasv siin 35% või 40% kasvada võiks, et selles suhtes. Kui kinnisvara hind absoluutnumbrites kasvab kiiremini kui potentsiaalne renditulu, et siis tuleb leppida madalama üüritootlusega. Yeah. Kas suvi ja turistid ja majutuskorterid võiks ka üüriturgu mõjutada? Jah, eks osa sellest pakkumis ära langemisest on viimastel kuudel tõenäoliselt olnud ka lühiajalise majutuse tõttu. Kuna siseturism on eeskätt väga aktiivne, aga ka välisturistide osas on siis märgata mingisuguseid esimesi märke sellest, et asjad võiks hakata paranema. Et käisin siin nädalavahetusel näiteks Pärnus, siis ma vaatasin, et sellised ehituslikult vanemad majutusooned, mis ei ole nii heas seisukorras, aga mis ainult suvekuudel toimivad, et nendega tõenäoliselt enne juunit ei viitsi isegi keegi tegeleda, et need on kõik vakantsed.
Kas nüüd ukrainlasi saaks nendes kõikides majutada, on ise küsimus, aga turul on täheldada, et väga suur hulk potentsiaalselt elamispinda on enamik ajast tühi, ehk siis nendes kurortpiirkondades oodatakse ainult seda kõrgooajalist hetke. Ja tõenäoliselt suvel siis neid pikaajalisi kortereid Eestis keskmiselt jääb tõenäoliselt turul natuke vähemaks, aga eks sügisel neid tuleb jälle pakkumisse juurde ja kuna sügise peale jääb ka kooli mineku aeg, et siis õnneks need hooajalised trendid üksteist natukene tasandavad. Aga kena, et nüüd sai hulk teemasid läbi käidud, et teeksid nüüd väikse kokkuvõtte, et mis saab peaksid mingiteks kõige olulisemateks teguriteks, mis kuulajad vaatajad võiksid kaasa võtta meie vestlusest, et millel silma peal kinnisvaraturu mõttes hoida? Ma arvan, lähi kuude või nädalate vaates eeskätt võiks jälgida seda, mis euroala keskpank otsustab, et mis selle baasintressi määraga saama hakkab ja selle taustal vaadata, mis Euribor teeb. Ja üleüldiselt, mis inflatsiooni puudutab, siis see on täna üks olulisemaid tegureid, et kui see jätkub sellisel tasemel nagu ta on või peaks veel kiirenema, et siis ta hakkab ohustama jälle makromajanduslikku keskkonda, et kui seda intressi määra liialt kiiresti peaksid nad tõstma, siis see võib majandusaktiivsust selgelt mõjutama hakata, mis võib viia ka tööpuuduse kasvuni. Et õnneks Euroopas siin, et nii-öelda prognoosid intressi tõstmise osas on mõõdukamad kui paljudes teistes riikides, aga kuna keskkond on endiselt suhteliselt määramatu, siis ei saa välistada, et sealt võib ikkagi mingisuguseid tagasilööke lõpuks tulla. Ja selles mõttes väga, väga nõus, et selline makropilt, eks sõda ja intressimäärad ja inflatsioon, et need võiks olla sellised peamised tegurid, mis mõjutavad ja eks see prognoos meil või mõte käis peast ka läbi, et tehingute arv võiks ikkagi kokku mõnevõrra tõmbuda, aga tehingute arvu pooleks kukkumine, noh ma liiga selle peale julgeks mängida ja hinnalanguse peale mina oma panuseid ka ei paneks, et ei julgeks seda panna, et ma kujutan ette ise niimoodi, et kokkuvõtlikult, et tuleb raskema aasta, kui siin varasemalt on olnud, ma mõtlen noh, väga üldiselt, mitte ainult kinnisvaraturu mõttes, aga elame üle, et on veel hullemaid aegu üle elatud ja küll siis saame hakkama. Ja see ahvirõuge, et nüüd lainilt lööma ei hakka nii nagu korona seda tegi. Ja et selles suhtes siin viimased kaks aastat on olnud inimestele eeskätt siis näiteks investoritele või arendajatele väga head sellised õppimise aastad. Ma arvan, et kui see koronakriis algas, et see likviidsuse langus, mis sealt päevadega tuli, et enam keegi ei helista. Ma mäletan, et kui hindamisteenust järsku mitte keegi sisuliselt enam ei tellinud, siis need negatiivsed mõtted hakkavad su vaimset tegevust väga kiiresti mõjutama, sa hakkad mingisugustes prognoosides kahtlema, hakkad midagi ringi tegema. Et kui nüüd see Ukraina sõda algas, siis asja võeti oluliselt rahulikumalt, kuna üks õppetund juba iljutisest minevikust oli saadud. Et selles suhtes nüüd need ahvirõuged, ma arvan, et kinnisvaraturgu mitte kuidagi ei mõjuta, et ka globaalselt ei ole tõenäoliselt selle taustal mingisuguseid tarbimiskäitumise muutusi täheldada. Et selles suhtes need aastad on olnud head, et nad on meid ette valmistanud selleks, et kui tulevikus midagi sarnast peaks esile kerkima, siis ma arvan, et sellist paanikat on tunduvalt vähem. Aga nende heade mõtetega olekski võib-olla hea siis otsad kokku tõmmata ja täname kõiki kuulajaid vaatajaid, et oma aega pühendasite meile. Eetris oli kv.ee kinnisvara podcasti 35. osa. Rääkisime kinnisvaraturust, mis siin turul toimumas on ja mis edasi võiks toimuda. Asjast aitas siin ülevaadet saada Marko Vara, analüütik ja kutseline hindaja Mihkel Eliste. Mihkel on ka riiklikult tunnustatud ekspert ja mina olen kinnisvara konsultant ja koolitaja Tõnu Toompark.
kohtume järgmistes kv.ee kinnisvara podcastides ja soovin siis kõikidele sooja suve, millest küll täna veel märke ei näe, aga äkki ta ikkagi tuleb ja uute kohtumisteni.